យើងចូលថ្ងៃទី10 10ថ្ងៃនឹងថ្ងៃនេះណារៀនបាន10ថ្ងៃហើយចេះបានខ្លះណាស់ចេះពាក្យពុទ្ធសាសនាខ្លះអាចប្រើបានខ្លះហើយអាចបញ្យល់ពុទ្ធសាសនាបានខ្លះនៅ10ថ្ងៃហើយពាក្យយើងរៀនពាក្យបានច្រើនតាហើយនិយាយពិសេសគឺពាក្យនៅក្នុងខ្លឹមសារពុទ្ធសាសនាមកហ្នឹងអរិយសច្ចៈហ្នឹងយកទៅធម្មចក្រអរិយសច្ចៈអដ្ឋង្គិកមៈហ្នឹងខ្លឹមធម៌ឯដែលត្រូវបញ្យល់ទៅពុទ្ធបរិស័ទឬក៏បញ្យល់ទៅពួកបរទេសណាព្រះអង្គរៀនពាក្យអស់ហ្នឹងឲ្យចាំទៅនេះដូច passage សម្មិញឮចិត្តបារាំងហ្នឹងគាត់និយាយពី passage តែហ្នឹងគឺនិយាយពីដំណក់ស្រង់ទីហោថា clear អ្វីមួយដែលពុទ្ធសម្ដែងទីហោថាសព្ពេសង្ខារអនិច្ចាតិអញ្ចឹងណាសង្ខារធម៌ទាំងឡាយមិនទៀងអីចឹងទៅអាហ្នឹងគេហៅ passage គេដកស្រង់មកអញ្ចឹងណាអតិកឬក៏ phrase clear ណា Buddha passage ដល់ពេល Buddha saying ទៅនិយាយវិញអញ្ចឹង saying គេភាសិតស្មើនឹងពាក្យ Buddha's quote អ្វីដែលគេដកស្រង់មកដែរណាដូចជាទស្សនវិជ្ជាដូចជាធម៌ត្រង់ណាមួយដែលគេលើកយកមកជាលក្ខណៈភាសិតហ្នឹងខូតណាចុះគាថាធម្មបទពាក្យគាថាចេះទេគាថាភាសាបាលីអញ្ចឹងណាទីហោមโนពពាំងកបេធម្មេមโนសេដ្ឋាមโนមយីអាហ្នឹងគាថានឹងstanza ក៏បានឬក៏ verse បើគេដាក់ឲ្យច្បាស់គេដាក់ Buddhist verse ទៅគាថាអញ្ចឹងណានៅពាក្យ verse ទៅទេហ្នឹងក៏អាចស្មើនឹងពាក្យថាគាថាដែរ Gatha អង់គ្លេសអញ្ចឹងហៅគេ Gatha stanza ដូចទីហោថាគាថាហ្នឹងគេដកពីធម្មបទមកយើងហៅថាម៉េច the stanza from Dhammapata អញ្ចឹងណាគាថាតែវងសេធម្មបទណាសេម៉េចសេណាDhammapataសេម៉េចD H A double M ධම්මណាបតៈធម្មបទនៅបងដាក់ហ្គាថាពីក្រោយមកධම්មបតៈហ្គាថានឹងគឺគេ verse or stanza from the Dhammapata គេថាធម្មបទគេណាហ្គាថាណានឹងពាក្យ stanza ឬ verse ហ្នឹងសំដៅលើគាថាពាក្យ verse នេះគេសំដៅលើដូចពហុសោតទៀតពាក្យពហុសោតគេប្រើ verse នេះដែរពហុសោតមានន័យថាម៉េចណាអ្នកដែលរៀនសូត្របានច្រើនគេអាចប្រើពាក្យ well versed person well versed scholar អញ្ចឹងណាពាក្យ verse ហ្នឹងយើងអាចឧទាហរណ៍នេះថាណាពហុសោតណាwell versed scholar ណា well versed person ក៏បានឬអាចស្មើនឹង very learned ណា very highly experienced or skilled person ណា well versed scholars or អាចស្មើពាក្យ very learned very learned អាចស្មើពាក្យហ្នឹងណាពហុសោតគឺអ្នកដែលរៀនសូត្របានច្រើនពហុច្រើនណា
cho tí họ tha hello yeah. Tí họ tha quạt cư chia bà hụ sốtក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាឬក៏ជាពហុសោតហ្នឹងហើយចង់និយាយថាគាត់គឺជាពហុសោតក្នុងពុទ្ធសាសនាមានន័យថាគាត់ជាអ្នកចេះដឹងច្រើនផ្នែកធម៌អាសិក្ខាវិន័យឬក៏តាក់ទងទៅនឹងពុទ្ធសាសនាយើងគួរប្រើមិន he is example មក he is a well-versed scholar in Buddhism in the Buddha's teaching ឬក៏ he is a well-versed Buddhist scholar អញ្ចឹងក៏បានគាត់គឺជាពហុសោតក្នុងពុទ្ធសាសនាណាយើងប្រើអញ្ចឹងក៏បាន he is a well-versed Buddhist scholar ឬក៏ he is a very learned person in the Buddha's teaching អញ្ចឹងក៏បានដែរយើងប្រើឃ្លាអញ្ចឹងក៏បានwell-versed very learned person អ្នកដែលរៀនសូត្របានច្រើនដោយអនន្តជាពហុសោតមែនទេអនន្តៈអីគេទីហោទៀតមកអនន្តៈព្រះអនន្តអនន្តៈ is a very learned okay Ananda is a very learned disciple of the Buddha Ananda អីតតកៈខាងអីទៀតណាតែលោកជាពហុសោតអ្នកចេះចាំធម៌វិន័យជាងគេណាតាមដែលយើងតែងតែលើកពីគុណសម្បត្តិរបស់លោកមួយហ្នឹងគឺឃ្លាំងធម៌អ្នកដែលរៀនសូត្របានច្រើនអញ្ចឹងបានអេវមេសុទ្ធតាំងឲ្យទៅប្រសូតគឺអនន្តបានស្ដាប់មកហើយយ៉ាងនេះថាយកមកសម្ដែងតអ្នកនៅក្បែរព្រះជាងគេអនន្តៈ is a very learned disciple of the Buddha អីគេសាវកកំពូលខាងសិក្សាណាគឺក៏ជាពហុសោតជាសាវកពហុសោតរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរបស់ព្រះពុទ្ធណាអនន្តៈអញ្ចឹងកាលគេប្រើសំដៅលើងារតំណែងរបស់លោកណាចំពោះព្រះពុទ្ធអ្នកដែលនៅគៀកកិតចំពោះព្រះពុទ្ធហ្នឹងអនន្តៈជាគេ personal assistant of the Buddha ជាគេទាំងឧបថាកៈណាណាអនន្តនេះគឺជាឧបថាកៈជំនួយការផ្ទាល់របស់ព្រះពុទ្ធនៅជាប់ព្រះពុទ្ធរហូត personal assistant ឧបថាកៈpersonal ហ្នឹងផ្ទាល់ខ្លួនណាឧបថាកៈអីដែរមួយណាអូ passage ណា passage ហ្នឹង article ឬក៏ phrase clear ឬក៏អត្ថបទដែលគេដកស្រង់ណាទីហោគេលើកថាសัพពេធម្មីអនត្តាអញ្ចឹងណាធម៌ទាំងឡាយជាមិនមែនជារបស់ខ្លួនអីចឹងទៅអាហ្នឹងគឺជា phrase គេដំណក់ស្រង់គេមក clear ឬក៏ដំណក់ស្រង់អត្ថបទដកស្រង់ហ្នឹងអត្ថបទអីមួយណាពាក្យ disciple ហ្នឹងមិនមានពាក្យអីខ្លះទេតែសាវក
follower adherent នឹងអត់ទេនឹងនិយាយពីសមណៈនិយាយពីតបោះវិញសំដៅលើអ្នកដែលដើរតាមណា disciple នោះសាវកគឺអ្នកដែលគោរពតាម follower disciple devotee លើណាសាវក practitioner ព្រោះតែយើងដាក់ Buddhist practitioner ហ្នឹងគឺសាវកដែលគោរពតាមមាគ៌ារបស់ព្រះពុទ្ធអញ្ចឹងណាOkay ready let's turn to the page 15លើគេហ្នឹងអស់តពណ៌ទី14ទៀតយត់អាននេះអត់ដាច់ទេណាධម្មបតៈប៉ិនចេះហើយបរៀនបល័យឡាតាំងហើយជិលសេឲ្យព្រោះអីដឹងតែចេះហើយធម្មបត្តិគាថាទេណាកណាគាត់តែចង់បរៀនពាក្យនេះ stanza or verse នេះមានន័យថាគាថាតែគាថាវាមានច្រើនពីប្រភពផ្សេងគ្នាបើសិនជាគាថាហ្នឹងយើងដកពីធម្មបត្តិយើងហៅថាධម្មបតៈគាថាអញ្ចឹងណាធម្មបត្តិគាថាដល់អង់គ្លេសយើងប្រើបូកគ្នាអញ្ចឹងទៅ the stanza ឬក៏ the verses from ධម្មបតៈអញ្ចឹងណាគេថាចេញពីធម្មបត្តិយើងប្រើអញ្ចឹងទៅឬក៏ධម្មបតៈ stanza ධម្មបតៈ verse ហ្នឹងណាដល់បុត្រដាសេអញ្ចឹងយើងចេះហើយអ្វីដែលប្រពុតសម្ដែងឬក៏អ្វីណាដែលជាយើងហៅយើងចាត់ទុកថាលក្ខណៈថាភាសិតសុភាសិតហ្នឹងណាតពណ៌ទី15ខាងលើគេ In fact according to the first noble truth life is subject to suffering This is the relevant passage Now this is the noble truth of suffering Birth is suffering Decay is suffering Disease is suffering Death is suffering Association with things one dislikes is suffering. Association with things one separation from things one likes is suffering. Not to get what one wants is suffering. In short, the 5 aggregates of clinging are suffering. In fact ប្រែមិនទៀត in fact ណាជាការពិតណាស់ឬក៏តាមសេចក្តីពិត according to the first noble truth បើយោងទៅតាមគេទៀត according to យោងទៅតាម first noble truth អរិយសច្ចៈទី1សំដៅដល់អីទៀតទុក្ខសច្ចៈដែលយើងរៀនម្សិលមិញយោងទៅតាមអរិយសច្ចៈដំបូងដែលយើងរៀនហើយគឺទុក្ខសច្ចៈ Life is subject to suffering subject to មានន័យថាម៉េចយើងណា subject to មានន័យថា conditionally upon គឺវាអីគេទេវាតាក់តែងវាអាចនឹងនាំមកឬក៏មុខតែនឹង likely or prone to be affected by ណាវាងាយនឹងទទួលរងឬក៏ជួបប្រទះណាអញ្ចឹងដូចន័យត្រង់នេះ life is subject to suffering មានន័យថាម៉េចទេជីវិតគឺវាងាយនឹងឬក៏មុខតែនឹងជួបនៅសេចក្តីទុក្ខ suffering មានពាក្យអីខ្លះ suffering what are the other words of suffering misery pain sorrow this unsatisfactoriness I did unease មានន័យទៀតទេ stress ណាពាក្យច្រើនThis is the relevant passage នេះគឺជា clear ឬក៏អត្ថបទឬក៏ណា
និយាយថា clear ដែលពុទ្ធសំដែងណានេះគឺជា clear ដែលតាក់ទងទៅនឹងជីវិតគឺជាទុក្ខណា relevant ហ្នឹងគឺតាក់ទងណា clear ដែលតាក់ទងទៅនឹងអរិយសច្ចៈទី1ហ្នឹង now នេះកញ្ញាកណាអត្ថបទដកស្រង់អញ្ចឹងគេដាក់សញ្ញាគេទៀតណាសញ្ញា quotation ហ្នឹងណា now this is the noble truth of suffering ឥឡូវនេះយើងនិយាយអំពីអរិយសច្ចៈទី1ឬក៏ទុក្ខសច្ចៈទុក្ខអរិយសច្ចៈណា noble truth of suffering ទុក្ខអរិយសច្ចៈឬក៏អរិយសច្ចៈដែលនិយាយអំពីសេចក្តីទុក្ខ birth is suffering ការកើតគឺជាទុក្ខជាតិតិទុក្ខមែនទេភាសាបាលីបងកត់នេះហើយ decay is suffering decay គេទៀត decay បែបម៉េចចរិយាតិបិទុក្ខាណាជាតិគឺជាទុក្ខការកើតគឺជាទុក្ខការចាស់ជរាគឺជាទុក្ខ disease is suffering disease អីគេជាតិបិទុក្ខាមរណំបិទុក្ខੰសង្កេតេនបញ្ញបាទានខន្ធេនោះទុក្ខមានប៉ុន្មានកងទៀតនៅក្នុងអរិយសច្ចៈ4 12កងតែបើសង្ខេបធំមានប៉ុន្មានសេចក្តីទុក្ខមាន4ស្អីខ្លះទៀតជាតិជរាជាតិធិមរណៈណានិយាយពីទុក្ខធំនៅក្នុងអរិយសច្ចៈ4យើងមិនបាច់រាប់ទុយយើងនឹងរៀនតែយើងនិយាយពីទុក្ខធំទាំង4កងណាយើងដាក់ទៅ four types អ្វីគេទៀត four types of អាធំយើងប្រើពាក្យអីណាទុកធំថ្ងៃមុនគេណាកត់ឲ្យដែរ Agony អានេះទុកធំបើយើងអត់ចង់ប្រើពាក្យgreat suffering ទេ Agony ហ្នឹងគឺទុកខ្លាំងបើនិយាយពីទុកចែកជាផ្នែកធំគឺវាមាន4ហ្នឹងណាគេហៅថា great suffering បាច់ប្រែឲ្យចេះពាក្យហ្នឹងទៅមានអីខ្លះទៀតទី1ជាតិជរាជាតិធិនឹងណាសេចខ្មែរជាតិជរាជាតិធិមរណៈទុកធំ4កងជាតិមានន័យថាម៉េចទេជាតិកើតជាតិកំណើតគឺជាសេចក្តីទុកអង់គ្លេសហៅថា birth is suffering ជរាអង់គ្លេសថាម៉េចទៀតមិញយើងប្រើពាក្យនៅក្នុងសភៅយើងមានពាក្យអីគេ decay aging or old age ជរាជាតិធិអីគេទៀត disease ឬក៏ sickness ក្នុងសភៅគេប្រើពាក្យ disease
disease sickness ailment này chân từ cái bảo bị ailment này này chạy bị năng cái gì chạy cọt đó nhỉ cái lô mình khơi bị năng này màu rần nã liền mẹ rần nã nó đài dead trên nào rồi có pass away demise và demise mẹ tại bậc cô lệ chết ti cột sạc lại để dân riêng đừng vậy là biến đó nè mình bị tiết lấy dân ai làm ăn tịch trong bây giờ thò ăn tịch đấy tình này thằng năng và bớt sầm đai nhầm pi tốc tăng đập pi con nó không là giờ sạch buồn there are four types of great misery or agony in Buddhism. One is jati or birth. Second is jara, decay, aging or old age, and third is vyati, disease, sickness or ailment, and fourth finally is marana, that is death. Chỉ tu tới nơi trong cụm nít rồi bắt mình nuôi dân sa mánh bay khăn cào này dân nghe vô lên tiền đấy cha chư hay năng sẽ cái đây slap dân khla chua á hay dân tài để chọn kịch về chọn té chia viên mà ai chia bán chọn chia ha ở miền Việt Nam mới chọn cha hè mẹ nói tiếng nè hay còn miền Việt Nam mới chọn chư đài hay còn miền Việt Nam mới chọn slap đài nữa chọn rùa chọn sườn nọc chọn rùa nơi ban sẽ cái đây sọc nè chọn ai nơi khmer được hốt chọn ai amata phần té dân ai chia viên bàn đấy tiếng chia viên ngật bàn tê hai tay ban chia viên ngật bán nè vì chỉ bắp thom mà chết nè hai tay ban chia viên ngật bán đòi xa vì chỉ bắp thom mà chết bắp thom mà chết bắp dạng mệt tuần đây được bao thom mà chết này chẳng tục hàng nát ta ở vây na đại cài làng hơi ở vây nút rồi mến rồi lót từ vấn chết thom mà đà ni hai cứ chia universal law ông proclaim năng ảnh ông dần đáy năng ảnh tiền where there is come there is okay, where there is coming there is going where there is arising there is disappearing this is the nature of the law this is the universal truth which is common to all and everyone yeah. Những ai như vậy tha where there is arising cái tiền ba tẹt cài làng tam bị xa bị thom where there is arising there will be or there is disappearing cái lại na miền ca cá tin nốt miền cá rồi luật where there is coming there is going cả nam mau hay bị thờ từ mình where there is life there is death see this is the universal law which is common to all to each and every one of us regardless of races nationality or religion this is the nature of the law នេះគឺជាច្បាប់ធម្មជាតិដែលយើងកំពុងរៀននៅក្នុងពុទ្ធសាសនានេះឃើញមានអីទៀងអ្វីទាំងអស់គឺស្ថិតនៅក្រោមអំណាចនៃច្បាប់ធម្មជាតិដែលមានការកើតនិងការរលត់ហ្នឹងគឺជាសភាវៈធម្មជាតិទាំងជាសភាវៈធម៌ where there is arising there is disappearing កន្លែងណាមានការកើតទីណាមានឧបាតៈការកើតទីនោះមានចុតិ
where there is យ៉ាងដាក់មកទៀតហ្នឹង where there is coming there is going where there is birth ណាទីណាមានការកើតទីនោះមានការស្លាប់ there is death ឃើញវាទូទៅសម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នាទេអត់ប្រកាន់ពូជសាសន៍វណ្ណៈសាសនាអីទេគឺមនុស្សគ្រប់គ្នាស្ថិតនៅក្រោមអំណាចនៃអនិច្ចលក្ខណៈធម៌3អនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាអង់គ្លេសគេហៅថា three common characteristics សាមញ្ញលក្ខណៈធម៌3ចង់កត់ទេកត់អីមួយចុះ three common ហ្នឹងគឺសាមញ្ញវាទូទៅទេ three common characteristics three common characteristics this is what the Buddha taught but why we say this is a common characteristic because it common or it happens to each and every one of us in this universe three common ទី1មែនទេទី1អនិច្ចំណាយើងសេអង់គ្លេសមកទៅដើម្បីឲ្យយល់ហ្នឹងអនិច្ចមានន័យថាម៉េចទេ subject to change to decay អនិច្ច impermanenceប្រហែលជា e ទេជួយឆែកពាក្យ impermanence ហើយបើច្រឡំកន្លែងហ្នឹង impermanence ប្រហែលជា e ទេអនិច្ចំលុបពាក្យនេះមើលសិនមកជាន់ហ្នឹងទី2អនិច្ចទុក្ខអនិច្ចលក្ខណៈនៃទុក្ខអីគេទៀតយើងរៀនមកណា misery or suffering ទី3 finally អនត្តាគេប្រែបានច្រើនអនត្តាក្នុងសភៅនេះប្រើពាក្យអីគេ not self ឬក៏ចំណាមើលឯកសារនៅលោកអាកាំងលោកសេ non-self non-self ក៏បានឬក៏ not self ណាអនត្តាអញ្ចឹង3នឹងឯងគឺជាសាមញ្ញលក្ខណៈធម៌3គឺជាធម៌3ដែលវាមានទូទៅសម្រាប់មនុស្សសត្វទាំងអស់ដែលកើតមានជីវិតនៅលើចក្រវាលនេះគឺកាលណាមានជីវិតត្រូវតែស្ថិតនៅក្រោមអំណាចនៃធម៌3នេះដែលយើងហៅថាវាទូទៅណាជាច្បាប់ធម្មជាតិជា universal law នៅណាក៏ដោយណាឲ្យតែកើតមានជីវិតហើយត្រូវតែស្ថិតនៅក្រោមអំណាចនៃអនិច្ចំគឺការប្រែប្រួលមិនទៀងទាត់មានការវិនិច្ឆ័យទៅវិញជាធម្មតាកាលណាមានការកើត arising ណាឧបាទៈអាហ្នឹងភាសាអភិធម្មហៅឧបាទៈណាកើតឡើងឧបដិកណាអានេះចុតៈទៅវិញរលត់ទៅវិញមានជីវិតវាត្រូវតែស្ថិតនៅក្រោមអំណាចនៃការព្រួប្រែមិនទៀងទាត់ហើយវាត្រូវតែជួបនៅសេចក្តីទុក្ខ suffering cannot be avoided right inescapable life have to face suffering has to face dukkha
Where there is life, there is a dukkha. If you don't want to face with suffering, what will you need to do? You have to eradicate the root cause of suffering. So yesterday we have learned about the Four Noble Truths. The root cause of suffering or the origin of suffering comes from craving or desire or thirst, which is sponsored by moha, ignorance. A big sponsor របស់តណ្ហាហ្នឹងគឺគេអ្នកឧបត្ថម្ភកម្មវិធីធំពីក្រោយគឺអវិជ្ជាកណាអញ្ចឹង in order to eradicate completely or to avoid suffering in life, we have to get rid or uproot the root cause of suffering, that is តណ្ហាណាប្រកេនពាក្យនេះមួយល្អគឺផ្ដាច់ឫសគល់ទៀតកោះរំលើងឫសគល់របស់តណ្ហាចេញពាក្យនេះល្អ get rid of or uproot នឹងដកទាំងឫសហ្នឹងទៀត uproot ឃើញទេ uproot means to get rid of its root. Once there is no more root, the tree can no longer grow, right? So if you want to completely get rid of dukkha or suffering, you have to uproot completely from ឬក៏ off the root cause of suffering. បើយើងអត់ uproot the root cause ទេវានៅមានឫសវានៅតែដុះមកអញ្ចឹងដូចកិលេសហ្នឹងបើកាលណាយើងអត់ទៅកោះរំលើងដល់ឫសគល់នៃអកុសលមូលទាំង3ទេសេចក្តីទុក្ខនៅតែមានអញ្ចឹងទៀតតើតែយើងផ្ដាច់ឫសគល់នៃអកុសលមូលទាំង3គឺលោភៈទោសៈមោហៈបានទៅផ្ដាច់ឫសគល់នេះបាន uproot ទៅគឺកោះរំលើងឬផ្ដាច់ឫសគល់ ដាច់ឫសគល់ uproot ណាឥឡូវយើងចូលដល់នេះវិញ ចង់និយាយសាមីសារជាតិថ្មីកណាជាច្រឡំពាក្យសាមីហ្នឹងកណាមានអ្នកជួយកែកណាជានិយាយសាមីដោយសារយើងទម្លាប់ក្រៀមភាសានិយាយណានិយាយសារជាតិថ្មីតាក់ទងទៅនឹងសេចក្តីទុក្ខធំនៅក្នុងជីវិតការកើតគឺជាទុក្ខការចាស់ក៏ជាទុក្ខឈឺក៏ជាទុក្ខសេចក្តីស្លាប់ក៏ជាទុក្ខប៉ុន្តែជាទូទៅតើមនុស្សយើងប្រមាណអ្នកដែលបានកត់សម្គាល់ថាជាតិកំណើតឬការកើតនេះគឺជាទុក្ខ How many people have ever thought that birth is suffering ព្រះអង្គដែលគិតថាការកើតជាទុក្ខទេដែលគិតទេសាក់គិតខ្លួនឯងពិចារណាខ្លួនឯងដែលគិតថាការកើតនឹងជាទុក្ខទេដែលគិតថាជីវិតនឹងជាទុក្ខទេអាការកើតនឹងយើងចង់និយាយដល់ជីវិតរស់នៅនឹងក៏បានដែរវាអាចស្មើពាក្យ life is suffering បើយើងប្រើពាក្យ life is suffering ហាក់ដូចជារៀងយល់ជាងពាក្យថាការកើតពីព្រោះមនុស្សដោយច្រើនបើនិយាយពីការកើតឧទាហរណ៍ពេលប្រសូតពេលចេញចាក់ផ្ទៃនៃម្ដាយអញ្ចឹងណាកូនកើតងាមកគេអបអរសាទរ congratulations your baby has been born successfully ហ្នឹងហើយ so they congratulate right for having been born successfully but in Buddhism in the Buddha's teaching he said there are many kinds of suffering both mentally or physically but main four great sufferings he referred to birth, decay or old age, sickness and death. But mostly people never think about jati or birth as a suffering in the mind of normal person or in the mind of puthujjana worldlings. But for these three, most of people
always faced with these three factors, and we all want to get away from this. Rather, we would never think about being born is suffering. Yeah, you can ask a question. Maybe a bit more about why birth is considered suffering? Yes. After you conceive in the womb of the mother, at that time you think the baby or the womb is happy or not. Even the mother who is having the womb or having a baby in her womb, is she happy or not at the time? While having faced so many problems concerning with her health, concerning with things to work, things to be eaten, things to be avoided from eating, So she has to take care of all those stuff. She cannot perform things usually as she like to do when she haven't got a baby yet, So by observing this, you can come to investigate more after having given birth to the baby. When the baby is being born, immediately, what does he do? Is he crying or is he laughing when the baby just being born? Crying, right? Why crying? Is crying a sign of happiness or misery or suffering? Crying is a sign of suffering, right? A baby is crying, asking for something to be taken care by he or his own mother. Like he needs care, he needs love, he needs to be taken care by the parents. That is why when you think about this, birth is not happiness at all. But most of people always say happy birthday to you whenever there is a date of birth arise. They will just celebrate, party, gathering their friends, asking for present or gift, and then they make a party and enjoy the drink, something like that. But in Buddhism, rather the Buddha advised us to consider about this, because why the Buddha said birth is suffering? Because it is the origin of what? It is the root cause of suffering. Because of being born, there will be a passing away. Where there is a birth, there will be a death, right? So if you don't want to face death, if you don't want to be die one day, you have to get rid of the root cause. You cannot get rid of the result, right? Now we are living. We have this life already. And you said, oh, I'm afraid of death. I don't want to die. I don't want to die. But what can you do? Because you have already grabbed with the root cause of being born. And then you have to accept reality. You cannot run away from death. Because as long as we have been born, we have this life. For sure, we cannot avoid death. Because this is the law of the nature. This is the universal law. Where there is life, there is death. Where there is a rising, there must be disappearing. So what to do? If you don't want to face death, you have to uproot the root cause of being born. Likewise, the Buddha already attained to this stage. He has found the way in which the root cause of being born has been uprooted completely, which means that he is no longer come to be born, right? He completely enter Parinibbana, which means the passing away or the Nibbana without the remaining of 5 aggregates, completely passed away without coming back again into rebirth. So when the birth is end, it means suffering is ends, right? Suffering has been ended. When we follow the teachings of the Buddha, especially in the third noble truth, yesterday we have already studied, in the third noble truth, that is Nirodha. Nirodha means cessation.
Cessation of what? Cessation of no. Cessation of the root cause of suffering. Cessation of tanha, which is the root cause of suffering. When the root cause has been ceased, suffering will be ceased. Suffering will be completely vanished. Will be completely come to an end. So the cessation of suffering means nirvana, means enlightenment. Because in your mind has become very pure, totally pure. No more kilesa, no more defilement, no more three poison or three fires, which is lust or attachment, which is anger or aversion, and which has no ignorance or what? Ignorance or delusion, moha. This is we refer to the state of the mind which has been completely pure by the practicing of the middle way or the noble eightfold path. So this is the only way for all beings to be purified, to attain Nibbana, like the Buddha himself. We have to follow or practice the middle way, which we will be learning maybe tomorrow. ណាលេងមិននិយាយអង់គ្លេសបន្តិចដោយសារជនជាតិគាត់សួរឥឡូវសង្ស័យអត់យល់ថាណាឥឡូវនិយាយខ្មែរវិញកណាចង់និយាយថាច្បាប់ធម្មជាតិនេះយើងត្រូវទទួលស្គាល់ទាំងអស់គ្នាណាបើយើងមិនទទួលស្គាល់ការពិតទេយើងនៅតែជួបសេចក្តីទុក្ខអ្វីត្បិតថាយើងអត់ចង់ជួបសេចក្តីទុក្ខប៉ុន្តែការពិតវាយ៉ាងម៉េចសច្ចធម៌វាយ៉ាងម៉េចសេចក្តីទុក្ខគឺជាសកលដោយសារអីបានយើងត្រូវមានសេចក្តីទុក្ខត្រូវជួបទុក្ខដោយសារយើងមានជីវិតដោយសារយើងមានអីគេជាតិអញ្ចឹងបានថាជាតិនេះក៏ជាទុក្ខណានៅក្នុងភាសាបាលីជាតិបិទុក្ខាជាអរិយបិទុក្ខាជាតិបិទុក្ខាមរណំបិទុក្ខាំឥឡូវយើងចូលសភៅតោះ Okay, let's turn to the book. Now this is the noble truth of suffering, page 15. នៅក្នុង passage នេះ this is the relevant passage. Now this is the noble truth of suffering. ឥឡូវនេះយើងនិយាយអំពីទុក្ខសច្ចៈទុក្ខអរិយសច្ចៈ Birth is suffering. ជាតិគឺជាការកើតគឺជាសេចក្តីទុក្ខ Decay is suffering. ជារាការទ្រុឌទ្រោមក្រំគ្រាជារាប្រែតែទ្រុឌទ្រោមប្រែតែក្រំគ្រាពុកផុយណាគឺជាសេចក្តីទុក្ខ Disease is suffering. ព្យាធិឬក៏ជំងឺគឺជាសេចក្តីទុក្ខណាជាតិបិទុក្ខាជារាបិទុក្ខាព្យាធិបិទុក្ខាណា disease ណា And death is suffering. មរណំពិទុក្ខាំសេចក្តីស្លាប់ក៏ជាទុក្ខ Association with thing one dislikes is suffering. អានឹងភាសាបាលីយើងហៅថាម៉េចចឹង Association ហ្នឹងគឺសមាគមឬក៏បានជួបប្រសពពាក្យសមាគមហ្នឹងណាបានជួបប្រសពនៅ things វត្ថុឬក៏សត្វនិងសង្ខារមិនជាទីគប់ចិត្តក៏ជាទុក្ខអបយេហិសម្បយោគោទុក្ខោភាសាបាលីណាលើកសេឲ្យមកគីឡូមានអ្នកសិក្សាតាមអនឡាញចង់ចេះពាក្យហ្នឹងសំខាន់ណាស់ដែលយើងត្រូវទៅបញ្យល់គេឃ្លាមិញហ្នឹងល្អមានគេប្រើពាក្យផ្សេងច្រើននេះមានពាក្យប្រើផ្សេងៗនេះ association ហ្នឹងយើងសមាគមហ្នឹងប្រែតែការជួបប្រជុំណាការជួបប្រសព association ឬក៏ព្រះអង្គអាចប្រើពាក្យអីទេមិនទេ union ប្រែមកសហភាពគឺការជួបជុំហ្នឹង union with association or union with things one dislike. កណាសេអាយមុនទេណាអូ sorry កណា
union with things one dislike is suffering មានន័យថាម៉េចទៀតការជួបប្រសពជាមួយវត្ថុជាទីមិនជាទីគប់ចិត្តក៏ជាសេចក្តីទុក្ខមានន័យថាយើងអត់ចង់ជួបអីហើយវាចេះតែជួបហ្នឹងទីហោះតែយើងស្អប់អាប៉ែកហ្នឹងដើរចេះតែជួបអាប៉ែកហ្នឹងថាចង់កិច្ចចង់ជួបឯផែនដីហ្នឹងជាអៀតម៉េះដើរជួបរហូតទុក្ខឯទៀតទុក្ខពីព្រោះយើងអត់ចង់បានអីវាចេះជួបហ្នឹងហ្នឹងន័យអញ្ចឹងណាភាសាបាលីថាម៉េចរបស់មិនជាទីគប់ចិត្តនេះ dislike អបិយេហេមកប្រសិទ្ធបាលីយើងប្រែវាក្រោយទៅវិញអបិយេហេអបិយេហេសម្បយោគោសម្បយោគហ្នឹងគឺប្រកបព្រមដល់អញ្ចឹងទេការជួបប្រសពនៅសត្វនិងសង្ខារមិនជាទីគប់ចិត្តក៏ជាទុក្ខណាអបិយេហេសម្បយោគោទុក្ខោអត់ចង់ជួបអីស្រាប់តែជួបហ្នឹងកើតទុក្ខ right thing you don't like and you always wish that I don't want to meet this person I don't want to have this but we cannot avoid from it we always face with what we don't like and then it is suffering right and one more មួយទៀត separation from things one likes ឬក៏ disassociation ថែម dis ពីមកឬក៏ disunion ព្រាត់ប្រាសឬក៏ separation ពាក្យដូចគ្នាទេព្រាត់ប្រាសបែកចាកឃ្លាត separation from things separation from things one likes is suffering នឹងភាសាបាលីថាម៉េចទៀតប្រត់ប្រាស់ចាកសัตว์និងសង្ខារជាទីពេញចិត្តក៏ជាទុក្ខយើងចង់បានអីអត់បានរបស់ហ្នឹងទេ this one means not to get what one want the same meaning ណា not to get what one want is also suffering getting what one doesn't like getting what one doesn't want is also suffering see នេះថាម៉េចទៀតបិយេហេវបយោគោទុក្ខោបិយេហេជាទីគប់ចិត្តណាវបយោគោប្រត់ប្រាស់ណាបិយេហេបិយេហេវបយោគោទុក្ខោរៀនពាក្យបាលីនឹងឲ្យចាំហ្នឹងល្អណាអត្ថន័យខាងលើអបយេហេសម្បយោគោទុក្ខោ association or union with things one dislikes is suffering មានន័យថា getting what one dislike or getting what one doesn't want is suffering យើងអត់ចង់ជួបអីដល់តែជួបហ្នឹងយ៉ាងម៉េចទៀតកើតទុក្ខដល់ពេលខាងក្រោមហ្នឹងយើងចង់បានអីយើងចង់ជួបអីដល់វាអត់បានកើតទុក្ខដែរ separation ឬក៏ dissociation from ឬក៏ disunion from things one likes is suffering ព្រាត់ប្រាស់ចាកសត្វនិងសង្ខារជាទីស្រឡាញ់ក៏ជាទុក្ខតោះនេះកណែនក្រោយ separation ប្រែថាវបយោគោ separation ហ្នឹងបែកបាក់និរាសណាព្រាត់ចាស់បកប្រែខ្លួនឯងទៅមានអីមួយទៀត yeah continue
not to get what one want is suffering ឃើញទេចង់បានរបស់អីអត់បានតាមប្រាថ្នាក៏កើតទុក្ខ in short the five aggregates of clinging are suffering និយាយដោយខ្លី in short in brief the same word shortly speaking concisely no. the five aggregates again the five aggregates of clinging are suffering សង្ខតេនបញ្ចុបាទានខន្ធាសរុបដោយខ្លីឧបញ្ចុបាទានខណ្ឌហ្នឹងគឺជាសេចក្តីទុក្ខការប្រកាន់មាំនៅក្នុងខណ្ឌ5គឺជាសេចក្តីទុក្ខនិយាយដោយខ្លី so can I erase this រួចទៅលុបបានទេគេថាកត់ខ្លឹមជាងគេមកទៀតប្រភពនៃសេចក្តីទុក្ខធំផុតអានេះយើងអត់រីរងណានេះគាត់រីរងណាអាមេខ្លោងជាងគេហ្នឹងមានស្អីគេហៅពីបញ្ចខណ្ឌហ្នឹងតែហ្មងឧបាទានខណ្ឌទៀតអាខណ្ឌ5នេះយើងមិនអាចរំលាយបានទេបញ្ចខណ្ឌហ្នឹងវាមានហើយវាមានជីវិតហើយវាតាក់តែងហើយបើចង់រំលាយវាចុះតតែរំលើងផ្ដាច់ឫសគល់នៃការកើតទៅវាលែងមានហើយបញ្ចខណ្ឌហ្នឹងប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវលះនៅឧបាទានណា so this is the real cause of suffering right before we just have mentioned about various and minor cause of suffering what are the suffering like not to get what one wants is suffering getting what one dislike is also suffering separation from thing one likes also suffering association or union with one doesn't like is also suffering but in short because many other things but we don't want to say more so much many kinds of suffering in this world that we have to face in our life but mainly or in short the Buddha taught that the five aggregates of clinging are suffering នេះចាំងសេចចុះខំតិចចាំងទេក្នុង live ចាំងឯងឡើយនេះឃើញទេ the five អត់សេចក្ដីតិច the five aggregates of clinging clinging cái tên clinging ឧបាទានឧបាទានណាចាំងអូចាំងឡើយ clinging ចាំងដក clear បន្តិចសេពីនេះទៅបានទេតិចទៀតបានទេចំពាក្យសំខាន់បងប្រវត្តិចេះឧបាទានណា the five aggregates because this is a reflection from the live video so I have to separate the space the five aggregates of clinging are suffering this is in shortភាសាបាលីថាម៉េចទៀតដោយសង្ខេបសង្ខតេនបញ្ចុបាទានខន្ធាយើងសេមកបញ្ចុបាទានខន្ធាតែគណេះមក This is a Pali language បញ្ចុបាទានខន្ធបញ្ចុបាទានខន្ធាភវចនៈបញ្ចុបាទានខន្ធាទុក្ខាសេចក្តីទុក្ខទេដាក់មួយទៀត In short the five aggregates of clinging are suffering និយាយដោយខ្លីទៅការប្រកាន់មាំនៅក្នុងខណ្ឌទាំង5គឺជាសេចក្តីទុក្ខអញ្ចឹងពាក្យនៅក្នុងហ្នឹងមួយណាជាពាក្យសំខាន់ជាងគេអានេះខណ្ឌ5 5 aggregate ណាបញ្ចុឧបាទានខណ្ឌឬក៏ sorry សំទោសអាហ្នឹងបញ្ចខណ្ឌ5ណាបញ្ចខណ្ឌ clinging នេះគឺឧបាទានតែយើងកំពុងតែនិយាយនេះ
dương cầm pong này giấy âm pi cái tiền sạch cái đây tục cát mau bị ấy cát mau bị ấy dương đi rộp mà nhà hỗ trợ nè chua bờ bờ đây mình chỉ ti bên chất có cát tục trong ban bờ ấy ban bờ nắng có cát tục ở trong chuột nè mà nè nắng chơi được chuột có tục nè chữ có tục cát có tục chỉ ria rồi có chá có tục sạch cái đây slap có chỉ tục tầng ngõ phần tay này giấy đời lấy Opa tiên là khăn pram rồi có ca pro can móm nơi nóng khăn tàng pram cứ chia sạch cái đây tục chẳng này nó cứ trong vậy em pi Opa tiên để nó clinging nè bị đại dân trong sản cọt ngôn nó cứ rướng Opa tiên đấy cứ chỉ bộ phục này sạch cái đây tục clinging is the cause of suffering in this context. Why? You know what are the 5 aggregates, Mister? I don't know what the 5 aggregates. Yeah, I will write down in a moment. Yeah. Actually, as long as we are born, we have this life. We have these 5 aggregates. Because in Buddhism, it is said that human beings are made up of 5 aggregates. The combination, 2 combination of elements which make us a human being. In short, Nama and Rupa, mind and matter. Have you heard about this? Mind and matter. All the 5 aggregates. Niệm và Rupa thế. Nội dân cứ cùng làm biệt thiệt bí cứ niệm và Rupa. Mình đây tha, mình ta cái hay năng chật. Chẳng hay thế này. Niệm nó cứ xâm tạo đó chật. Đại chi Arupai, đại chi Rabah, mơ mà khơi qua trời. Đó là Rupa nó cứ xâm tạo đó. Cài dương năng ảnh. Xong khăn buồn đó. Nè. Rupa khăn hay nắng buồn tiết cư chia niệm nè. Ok, lấy cọt 5 aggregate ta. Ở cái này. Ta, thì mỗi sẽ cái tiền. Rupa khăn thìa. Rupa khăn. Rupa is the Pali language, means form, materiality, or corporeality, miền Tây tiết form, materiality, corporeality. Nè, phần năng sánh. Để dắt sẽ ăn lệ. Number 2. Again, number 2 then. Rup Vedana. Sẽ tầm ăn lệ là tăng máu. Mai dân chơi hãy riêng tầm ăn lệ mà đòn. Vedana. Mình đây thá sensation or feeling. Number 3. Sanya. Sanya mình nói thầm ếch. Memory or perception. Or memory. Number 4. Sankhara. Cái Sankhara. Mình bịa chờ nó ngày môn nạ ôi mà đo người ta. Chỉ tu tư bởi việc mental formation. Disposition, mental disposition. State of mind. Yes? State of mind. No, the state of mind is another word. It's a cetasika. State of mind can be a cetasika or the working process of the mind.
the status of the mind. But this is a different. We will discuss about this later. This is a little bit deep about sankhara. Need to explain more. Mental disposition.ត្រូវហើយបើពុតមិនចេះភ្ញាក់ណា mental disposition mental formation mental disposition mean fabrication លោកតាខានីសរោភិក្ខុនៅអាមេរិកលោក prefer to use this word fabrication សង្ខារនៅក្នុងកន្លែងខ្លះដូចជាដែលយើងប្រែថាការតាក់តែងដូចនៅក្នុងបដិច្ចសមុប្បាតយើងប្រើពាក្យ conditional ធម្មៈធម៌ដែលតាក់តែងហ្នឹងគឺវាមានបច្ច័យតាក់តែងហ្នឹងប្រើ condition បានណា mental formation mental disposition fabrication it could be equal to the word volitional formation ចេតនាទៀតសង្ខារហ្នឹងគឺតួចេតនា volitional action volitional or intention វាស្មើនឹងចេតនាកន្លែងនេះសង្ខារខណ្ឌហ្នឹងគឺជាសង្ខារហ្នឹងឯងគេសំដៅលើអភិសង្ខារដែលតាក់តែងជាតិកំណើតតាក់តែងជាកម្មហ្នឹង Sometimes we could explain this similar to the word karma sankhara because without intention without volition there cannot be a karma Similar to the word karma. yeah almost equal to volitional យ៉ាងដាក់ volition ក៏បានទៅតនេះក៏បានណា volition ឬក៏អាចស្មើពាក្យ intention អាហ្នឹងប្រើស្មើពាក្យចេតនាទៀតណា or we can use volitional formation ចឹងក៏បាន volition ក៏បាន intention ក៏បានណាក៏អាចស្មើពាក្យសង្ខារៈ number 5 finally វិញ្ញាណ consciousness which refer to the mind mong mà nó đi xua mong vậy oh đã mong mồm time's up already okay this first one is a matter nào it's my matter này okay đòn chẳng tới bạn là khơi mà nhìn matter miền tiện the same word as matter the same word just like I told you the 5 aggregates is what made up as a life as a human being. For example, these 5 can be summed up into 3 main factors. One is a matter, another is mind. Another is mind. And these 2, when we analyze in detail, the first one, rupa, form, materiality, corporeality or matter, belong to the matter group. And 2, these 4 comes under this category, mind. This is related to the mind. You understand?
Sensation or feeling. This is a type concerned with the mind. Sanya, perception or memory, also the mind. Mental formation or volition, disposition, also mind. Consciousness, also mind. So we can see that now, even though there is a interrelation or interconnected between the mind and the body, because this is inseparable, right? Between the mind and the body, it has to go together. As long as we have this life, it comes with body and mind. But which one is more important? The mind? Yeah, because the mind is the forerunner. The mind is foremost. Yeah, it's the leader of every Dharma. That is why even in these categories, we have 4 types which are related to the mind. But matter only one, the rupa, which is referred to the body, right? This is the body. The body is like the shelter or accommodation of the mind, right? It's like the house. Body is like the house or the shelter. The mind is like the householder or the owner of the house. So which one is more important? Do you think the house or the householder? Which comes first, whether the house or the householder? Yeah. So this is very important and very interesting subject to discuss more. But now the time is already up. So we continue tomorrow. ឥឡូវយើងដល់ម៉ោងណាយើងរៀនប៉ុណ្ណឹងសិនប៉ុន្តែព្រះអង្គដឹងណាបញ្ចក្ខន្ធ5មានរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណណាហើយព្រះអង្គរៀនពាក្យអស់ហ្នឹងឲ្យចេះច្រើនណាព្រះអង្គពីព្រោះកណាប្រកេន synonym ច្រើននេះដោយសារកណារៀនពីសភៅច្រើនអញ្ចឹងទៅសភៅខ្លះគេប្រើពាក្យ form ទៅសភៅខ្លះគេប្រើ materiality ទៅខ្លះពាក្យ corporeality ខ្លះប្រើ matter ដល់ព្រះអង្គចេះពាក្យតែមួយឆ្ងល់ហើយឃើញណាជួនកាលគេប្រើពាក្យ size ជាមួយទៀតរូបអ្វីដែលមើលឃើញណាឥឡូវយើងបាច់ប្រើពាក្យហ្នឹងវាមិនសូវត្រូវតែបើពាក្យអស់នេះដូច form ដូច matter នេះគឺឃើញញឹកញាប់ជាងគេក្នុងសភៅធរណាអត់ទេ physical body ហ្នឹងវាត្រូវប៉ុន្តែនៅក្នុងខណ្ឌ5គេអត់ប្រើពាក្យ body ហ្នឹងឯងណាវាដូចមិនមែនជាពាក្យបច្ចេកទេសធរណាវាទូទៅសារពាង្គកាយទូទៅអញ្ចឹងយើងប៉ុណ្ណឹងសិនស្អែកកណាចង់បន្តពន្យល់អំពីឧបាទានខណ្ឌហ្នឹងតិចណាតាមពិតតែបញ្ចខណ្ឌយើងមានណាយើងមិនអាចទៅស្លាប់ខ្លួនដើម្បីរំលត់សេចក្តីទុកបានទេណាប៉ុន្តែសំខាន់នេះបើយើងរៀនលះឧបាទាននឹងបានវាទៅអស់ Yeah, this is the most important things to be demolished, to be get rid of upadana or clinging. If you abandon, if you learn, if you train your mind to avoid or to get rid, uproot of this clinging, then suffering will be ended. Suffering arises due to the clinging. When you cling like, oh, this is mine, this is me, everything is me, is mine, you know, I, mine, and then a lot of problems arises in our life just because of egoism, self-centered, right? Egoism, yeah, or selfishness. This is related to the clinging, yeah. Okay, so thank you for joining today. Okay, we continue tomorrow. យើងបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹង